gwrf gwyllt yma yn y Cylch Moch. Da ni wedi cyrraedd pen llanw'r cystadlu ac ar y funud mae pencampwriaeth pare coffa Phil Fowley newydd gychwyn. Mae yna lond cylch o foch yma a mae'n wyllt yma. Dwi'n gorau cadw i'r ochr neu fydd yn rwsyn sy'n fudur. A mae gennau westai arbennig iawn, gwyneb cyfarwydd iawn i ni yma yn yr adran foch. Liz Shankland. Liz, da chi'n iawn? Ie, fi'n iawn. Mae mochyn tu ôl fi. Mae eisiau dillad gwaith mae heddiw yn dod. Os, ie. Llon lle o foch, pare gorau y cystadlu yma yn y sioe. A mae'n o werth i gweld, dyn nhw'n gorau o bob bryd, Liz. Mae'n hyfryd i weld Prio bod yn awkward, dwi'n meddwl. Mae'n hyfryd i weld amrywiaeth o ffidiau. Ni'n sefyll fan hyn o'r bwys y gat. A maen nhw eisiau mynd nôl. Na'r pam maen nhw'n mynd tu ôl ni. Ie, fan hyn mae British Slop. Mae mochyn Cymreig, mochyn Di Gwyn, Tamworth, yr ei oren yna, yn y cefn. Ac oeddech chi'n dweud, o ran y gorau wan, falle mae un o'r pare yma sydd wedi dod yn fuddigol, a wedyn maen nhw'n dewis un i fatio mewn ffordd. Ie, fel arfer, maen nhw'n penderfynu rhwng y gilydd, pwy sy'n mynd mewn gyda nhw. A weithiau, mae rai pobl sydd ddim eisiau mynd mewn. Mae'n fler mawr. Os dyn Moch di bod yn cambihafio neu rhywbeth, weithiau mae pobl yn meddwl, na, sa'n mo'n mynd mewn gyda par. Ond mae lot o nhw'n eitha ifanc yma. Rhan fwyaf nhw wedi cael geni ar ôl mis Ionawr. Watchwch eich gen. Fi'n watcho. Y beirniad, wrth gwrs, o swyddarbu, Mr A.J. Robinson. Andrew Robinson, ie. Un o'r prif bridwyr y moch Saddleback. Y cyfrwyo gyda hynny wedyn. Ie, Derbyshire mae'n dod o. Rwy'n sy'n Sybrydion bod o'n ffafrio y bridiau traddodiadol fwy. Wel, na be, mae wedi bod yn arbenigwr am flynyddoedd, i fod yn onest. Oedd un baidd Andrew Robinson yn y Guinness Book of Records. O, reit. Ie, mochyn mwyaf costus eriod yng Mhrydain. A be fysa pris hwnnw wedi bod? Chi'n cofio? Wel, ar y spot? Wel, na, just dros 4,000 o bunnau. So, dim lot arian y moch. Mae pawb yn deud un beth, mae pawb sy'n cadw moch yn dweud bod yna ddim pres mewn moch. Wel, mae pobl yn clywed am y prisio gwartheg a defad, ond ie, maen nhw'n dod yn ôl nawr. Ond, ie, mae prisio eitha eisiau. Dydy ddim yn hawdd, dwi'n gweld ar ei luniau fan hyn yn cyfru'r teffu ac yn y blaen. Edrych am yr rhinweddau o fewn y bryd, a mae yna gymaint o wahanol fridiau. Mae'n anodd, mae o gyd lawr i dast y beirniad, gymaint ac erioed yn ei gwestiynau. Wel, mae wastad rhywbeth subjectif yn dod mewn i'r penderfyniad, ond mae pob moch yn goffod cael y fframwaith da, a mae'n goffod symud yn iawn. A wedyn, mae yna safon o be ni'n galw bryd standard. Ie, rhinweddau'r bryd. Ie. Ticio'r bocsys i gyd yn y bryd. Ond mae'n union fel crufts, pan ti'n cael best o breeds, a wedyn ti'n cael y pencampwr. So, mae fe yn cymharu'r bridiau yn erbyn y restr. Ie, yn hollol. Mae yna waith cofio bob peth. A mae gynnu fo dipyn o waith berniadu. So ni'n dweud bod hi'n gynnar iawn yn y gystadleuaeth yma. Felly, nhw'n ni adael i am y tro, a ddown ni nôl ar gyfer y penderfyniad mawr. Ac falle gwn ni'r y farn answyddogol gennych chi, fyd, Liz. Falle. Diolch yn fawr. Da ni wedi bod yn aros yn reit hir. Pencampwriaeth y pare coffa Phil Fowley. Liz Shankland a fi wedi bod yn crafu pen am dipyn o amser. A mae gen ti dy ffefrynnau, Liz? Wel, fi'n gwybod mae beirniad wedi bod yn edrych ar y Berkshires, ond fi'n credu bydd nhw'n cael y cil Gwobr. Reit, oce. A'r brif Gwobr wedyn yn mynd. Ond Saddlebacks mae'n edrych ar nawr. Di o'n trio gyrru nhw nes at y Gwobr, ydych chi'n meddwl, mae'n cerdded milltiroedd yn y cylch yma? Mae'n cerdded.
Dwi ddim wedi penderfynu. Eiddo. Oedd e'n cerdded fel, twad, oedd yn eitha determined. O'n i'n meddwl bod o'n mynd am y rhibannau, ond mod i newid I feddwl. Cyfrwyog, mae eiddo Amanda Phillips o Sir Fynwy, felly. Gerfenni mae'n byw, Ond dyn y Moch Cymraeg sydd yn tywys fan hyn yn helpu allan heddiw hiw. Wel, na'r peth gyda bridwyr, mae'r bridwyr moch yn redig, ni'n wastad yn helpu pobl eraill mas, achos, os ti'n cael y parau mewn, ti'n goffa cael 3 o bobl, achos ti eisiau 2 ar y baedd, Mae'n rhywbeth, mae'n agyrthral cystadlu yma, ond maen nhw hefyd I gyd yn ffrindiau mawr, a maen nhw gyd yn gefnogol o'i gilydd. Wrth gwrs, Ond os ti'n dechrau ennill Gwobrau, weithiau mae'r cellell yn dod mas. Anwyl. Da chi wedi glywed o fan hyn gynta? Fi wedi bod na. Da chi wedi stopio cystadlu, wan, Liz? Dwi be? Da chi wedi stopio cystadlu chi wan? Wedi stopio nawr, ond ti'n helpu bobl eraill, yn penderfynu beth i wneud gyda anifeiliad nhw, dwi wedi fforddi lot o bobl I dangos moch a cadw nhw. Darlithio a sgwennu llyfrau ar sut I roi moch. Dwi angen prynu'r llyfr yma gyda chi, achos dwi'n wedi gaddo salon bod fi'n mynd I brynu moch. Ti'n sôn am brynu moch, spel yn ôl. Ond mae gen I 2 o blant ifanc a maen nhw fel moch weithiau. Wrth gwrs nhw. Reit te, dwch hwnna, Mr Robinson. Da ni wedi bod yn aros ddigon hir rwan. Mae angen penderfyniad, dwi'n meddwl. Neu falle nhw'n I fynd efo'r beirniad answyddogol a gowch chi roed y ribannau, Liz. Sa'n gwybod. Y peth yw gyda parau, mae'n anodd I ddweud. Weithiau, mae'n hawsach gyda'r pencampwriaeth. Achos ti'n jyst edrych am un mochyn, ond... Be mae'n stydio fan hyn, wan te? Edrych ar y coesau. Ti eisiau coes ar bob cornel. Fel bwrdd? Fel bwrdd, ie. A hefyd, gyda'r cefn, eisiau'r cefn I fod yn esmwyth ac yn gryf. Ti ffili cuddio unrhyw beth gyda moch, gyda defod a gwarthau, ti'n gallu trimo nhw tipyn bach, I gael y top line yn iawn, ond dim byd o gwbl ti'n gallu gwneud gyda moch. Just molchu chydig anna nhw? Na di. Chydig o polish? Wel, mae rhoi di yn cael olw arno nhw. A mae rhoi gwyn yn cael woodflower ar y ben. Ond, just I roi finishing touches yno. Dwi'n meddwl bod o'n gwneud penderfyniad, Liz. Mod i'n mynd draw at y stiwardiad o'r diwedd. Ni wedi aros digon hir. Rhoi arian ar y Berkshires yn bod pencampwyr neu cael y Gwobr. A saddlebacks. Lle dyn ni'n mynd? Lle mae'r garden? Ond siwr o fod, byddai'n hollol yn anghywir. Lle dyn ni'n mynd? Lawr y canol rwle? Mae'n rhaid. Ond cadw ni'n aros tan y diwedd. Mae'n mynd at y Tamworths. Mae'n mynd at y Tamworths. Detoch chi Tamworths, dwi'n meddwl, yn dod yn rhywle yn y canol. Barbara Warren o Pontypool. Neis iawn. Dim rhy bell adre ar Gwobr yn mynd I Gymru. A par gwych fe chwarae teg. Barbara Warren te. O Dorfaen. Torfaen, ie. A'r Tamworths, a'r par buddigol. Llongfechiadau mawr. Mae'n neis cael y Tamworths yn mynd trwyddo. A lle mae'r Gwobr mae'n dal I grwydro'n chwilio. Lle dyn ni'n mynd? Chi'n gallu gweld? Mynd i'r Large Blacks. Y Large Blacks? Allan o'n nunlle. Tro cyntaf dwi ddim wedi cael. Wel, o'ch chi'n bell o hwnna, Liz. Da chi'n cael y sac. Iddo Chris Gittins, Sir Amwythig ar y dion mawr mynd ar Gwobr. Felly, llongfechiadau mawr i'r Tamworths ac i'r Large Blacks. A diolch I chi, Liz. Diolch. Gwych iawn.